Man anyakawa, latin ma mewa tye ki caden kit macalo jok tye ka balo wa ki lutino me kare. Yake amalo ikwan particular ma mere ci dong en kato ka tito lokke amalo ibin ya cung kany kwan kong ya. Man latin nyako matidi tye ka miyo caden ma mege en nyinge Alimo Tek Keti kinywale alip 2003 wonne nyinge Okema Patrick me Pajar ka dong minne Akoko Rose me Goyo anyaka-ni tye ka kwano cinia acel i Sacred Heart ci wun wuwiny kit ma wumiyo kwede caden omege keti romo lok dong. An atye kany pi caden pi gin ma Lubanga otimo i kwona dok kit ma abedo ka lanye kwede yo ma jok obedo ka tera kwede kare ma pud peya kare korona eni obino abedo gang ki lamera mo ma layela adada ci obedo lok pa cukul pic ma wayelle iye myero an ating cente i cukul pica ami ite wek en ecit kwede ki kwone pien obedo gange ci odwogo gang en ngat ma ngocaro ci kare meno atingo cente atero aculo i bank ci cwinye ocwer ma dong otyeno ocako lok acel mo matitidi acel me twomo pii pe wawilo pii tap ka tap megwa odok ci ocako lweny i koma olwenyo oliba i kodi dong okayo ite eno ineno ci kiniga omako matek i kome pien latinna agwoko calo latinna pien en dong oa cito latinne dong bedo mere gang gin agwoko ca weng alwoko kome atimo jami maber me nyuto ngo mar ite wek pe obed kic kic. Ci pe oneno meno, dano otiyo kwede i yo me lweny, olwenyo i koma okayo yita. Ki meno abedo ki kiniga matek adada oringo ki gang, ci omera madit omine ni gimako, ci awaco ni pe. Wacito bot polic, omera madit pa nyeko ma marane tye polic, wacito kunu ecoyo kec-ci weng ento i yo ngeye kec omaka. Kit ma dano kwo akwa i taun eni lamera, waa wa kwede i ic acel, mamawa acel. ma bawa acel omyero atim myero kica atim myero kica odwogo gang kiloko lok i kinwa wan weng wakwano ki kica i kinwa meno okato ki mege wacito i cukul kare pa korona obino gidwoko lutino gang mamana owaco ni myero an abin ka yweyo bot omera pe akwero abino ci kare ma abedo kit ma jwi akwo ki dano kwo i dyewor Abuto piny maber kit ma bor abuto abuto wang adek lamin cumera matidi ki dong lamera ma lwongo ni Ajolo en tye mwaka 20 maro lega obedo latin ma maro lega ca weng coko bedo ki lok pa Lubanga i doge ci wabedo ka wabuto anongo calo ngat mo awinyo calo ngat mo tye ka yabo doggola donyo i ot ka otyeno ki cing ma yabo doggola dano kikome yabo doggola donyo i ot. Aputo ki ka nino amenyo ot ata ma koma tye ka myel adada ci latin-ni penya en ajolo penyo ni iketo gin ango marac awaci ko anga odonyo kany omera madit odonyo kany awaci pe odonyo ci awaci ni dakoni kono awaci pe odonyo gin mo peke legi ket luye i kom Lubanga gin mo keken marac peke kany ngat mo pe odonyo adok abuto. Dok aye awinyo ka kor tyen woro bino bota aa dok aputo ki ka nino ci wamenyo wanongo ni gin mo peke walego en otelowa i lega pe an gire cwinya pe maro lega cwinya pe maro lega ka ni lega eni anongo cal wer nyo cal wer gine gidiya adiya i lega acito gire gang lega ento dong cwinya pe aketo gang lega ci ma dong abuto nino eni wabuto okato orwone dok odwogo ma odwogo mogo bino bedo ka wiya ka obino obedo ka wiya loko cako waco mogo loko lok ento lokke pe aniang cuko lok mere ka wiya kuman an bene anongo ni agamo anongo atye ka lokke pe aniang lok ango ma wang atye ka loko wa kwede ni lebbe bene pe angeyo kong atye ka loko leb ango gin ango ma wang atye ka waco ni pe aniang iye ka ca eni gin ango atye ka loko maber waloko waboko lok wanyero ento ka dong oyo nge mogo dok cwinya pud aa ki i ngete ci dong ocur cut teka cwinya atamo kwer eni anyaka obedo anga ci onino ma wan pe abiwaco lokke dok oo i dyewor bino akuto ci obino. Wek kong wacit ka mo, en miyo tera gangi. Pe akwero, waa awoto wacako wot ki ka mo macol adada, col, col dong kom col kikome ni wan watye i dyewor. Aweko an angeyo ni wan watye i dyewor kombeddi ca, ci dong itye ka tero kwana ni ku an myero anyutti gangwa, aweko an in gangwu tye ka macol an pe aromo cito. Wek an abed mot, wek ku wacer ya, wacer an wang pe aromo wot kidi kong inen kong in kong ikeni kong keken, kong ka inen kong bongo ma in iruko lenyi kong keken an pe aromo wot kidi, ka ngat mo ononga ka wot kidi kong wek ku pe par, in ba tek iye bedo larema ibibedo leng ma loyo an, jami weng ma imito ibibedo kwede. Ci pe akwero abedo co nino mo abedo i jokon ma abedo i jokon aneno ka nyako tuc wa tye i ot an kena ba atye mere ka tedo ci aneno ka nyako dok tuc aye ci awaco ni gin ango kany wa i kuya ma amito aye amito yomcwiny ki boti ker bedo i ngeta aye neka amito ni iye ibed larema wek ngo awot ka mo keken ma wawoto iye wawoto wakwidi gin mo keken maber inong kit ma an atye kwede ni ci awaci peko mo pe an dong aye ibedo laremi ci kong dong iwacca nyingi wa nyinga koni an abino boti otyeno ci abiwacci nyinga awaci kong owacca cani wa abibino ci nyako mo matidi nyinge Dani odonyo i ot nongo bene tye ka lok kekene ci doko woko Cok wa ika keti ni itye i bape wiye me dwogo lapoya ti nino loko kene kene alingo ba ci ki kenyo mamana owaco ni myero wacak konye ki tic alero aa ki kenyo acito alero gin okute ma acito alero anongo lamera ma ya yang obedo mulo ka i church of Uganda. olokke odoko ajwaka, ajwaka ma dano bino cito bote pi man lutino matino lamera muloko kara ki latinne myero gumat latek otyeno otyeno gimato latek gin weng lakaracelo aa ka ler ma pe amedo i gutu latek enoni kono dog yen ka watye ka tedo wa i kor kwany dog yen wek ka ecwiny mac-ni aneno laling aling ci nino mo aketo piny ci awaco ni pingo wek atye ka timo gin ma kama. Pingo iweko Catan loyo kwoni? Ya yang itye maber, ento kombeddi can kodi inen. Pien an dong ki tama can, angeyo nyako can bene oa ki bota. Wadok mere ka lega wan kwede ajoli pien maro wa ca weng cuko waco lok me lega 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 ci wacuko lega kwede ci nongo odugo amaro lega ci angeyo nyako can bene dong pe odugo pe dong aketo tama kwede i kome. Wabedo ka ma en pe ye wa ko dong in iwaco lok ka lega ni ka dong niang mo cen opoto i koma nyo jok ocako yela kong dong ileg legane ni anen ka legane obukonya obukonya wabilwenyo wa ni kwir in pe igoya ba pe igoya wabilwenyo ma ibineno jok wa ni tek me to ma ka obino wa pe bitwero ma marne bene ecwako pien gini tek obino cako wero wer cok cako wero wer cok ineno latekeni ka yenge cito yung tukanu myero okwany mac okati ka latek ocako yenge me cito tukanu myero okwany mac okati ocak mato ci Ka awaco ki mamana, mamana obedo dano ma nongo jang lumaro lega atir nino cwinye pe mito lega. Lamera tye ka pwoyo tamme nongo myero giyub kome, giyub kome en pudi pe ajwaka matir, omyero giyub kome en bedo ajwaka matir ci awaci ma in pe iromo timo enoni in dano ma dong ingeyo ber pa Lubanga dok ibedo iye ingeyo gin ango ma otimme weng i kwoni wek in ijol Lubanga dok itye dok itim i lobo me ngo pe iye amaro cako wa mato kongo ma ka anongo amaro ka mato kongo adongo wa kongo ki i cinge wai pe ebimara pi kwone pe ebimara ci wai peko mo pe teka an aa me dok kuca pe abimanyo ngat me dwogo kany abedo ci nino mo loko lok eni pe otero kare orwone otyeno adada ci apar-ri wa ci i kulu ci kulune lik adada kulu lik ci wacito ma wacito ci aneno nyako-ni obedo i wang pii en nyako acel ca aneno obedo i wang pii awaco ajoli abidoko gang wai pi gin ango awaco abidoko gang wai ko pe doki wun wajol pii ko wadoki akwanyo wot bene adoko gang labongo pii mamana oda mamana oda onino wa i poto awaco ira awaco an gin atye ka yela ba atye ka mako amaka wai an dong gin eni aolo kwede lamero joni bene tye ka yelo wiya in dok icaki an dong pe abicako dong aolo bedo wi lobo dong tye ka longone kong dong wek atim gin ma an cwinya mito ci wabedo naka gire mere dwogo kany cuko nyutte mere i wanga ento pe timo gin mo keken cuko nyutte i wanga kumeno wadwogo kany wamaro lega wamaro lega wani kwel en aloyo ajoli ci wai ni gin gimito cako ticgi. Ento nyako latin nyako eni pud tye ka gengogi latin nyako eni aweko buto i ngete me ngo tye ka timo ngo pingo aweko latin nyako eni bito wiya en latin atidi i nyima an pe aweko bene abito wiya awac iri lok matidi an pe amito lega ci bene en ogiko ci atemo waco cer ni ajoli an lok me lega lega ni anongo kong awaco iye ya wai ko nongo catan aye tye joli buketo bene pe pa buketo ci mo abedo onio mo ma dong joni gire gugamo bene dong aye tamgi-o wabedo ma wao kunu cok ocako mina dong cik ma myero an alubi tic ma myero an dong atim twer ma myero dong aluki An pe atwero lok gin eno-ni, pe atwero ma ya yam pud peya atimo wa ibingi iye pe pa wabingi iye cok owaco ni anyaka ma nongo loyogi kunu pien kunu tye mege madongo keken jo ma dong ocako ki mwaka pyerangwen ki wiye odok kwede malo atye kany kena latin atidi wai komi gum komi gum me bino i kinwa pien itye ki twon gum mo ma ngat mo keken i wi lobo pe obinongo mapat ki in. Nyako ma dong nyako ma wajolo i kinwa ma wajolo ma nyako nen calo pud wan aryo keken acel en ki dong moni ma oto ca-ni enoni oto ci awaci ni tyen gin ango muweko oto wun jo an angeyo ni ka in itye i jok gin mo keken aloyi peke be pe ito pien wun wuwaco ni an ka atye kedwu tona peke pe abinongo accident pe abitimo gin mo keken gin mo keken marac pe obitimme i kom kwona ci guwaco ni kit ma en oto kwede ba abiniang teke dong ao i kom ker ma mere teke dong aloyo kom ker ma mere teke atye kunu abedo ma nongo teke abuto ngat awero ki wiya pak nongo tye ka wer mere an abuto mere mot ngat akelo gin moni pak ento bene pe acamo. Pe acamo, apenyogi awaci pingo wek an pe acamo, an aye acamo bene, an gang wa acamo, aa an kany pe acamo, wun wucamo gin ango? Ci wek in pe ipa, in kec pe obineki, in kec pe obineki ka ma in itye iye ni eni wek kec pe neko dano, ibedo mere ata, ento ka inongo cwinyi mito gin mo gire ci gimini. Ma abedo jo omina twero gumina gin mo ma ni ka acamo bikelo po i koma me neko dano me timo jami maraco wano dano kelo can i kom dano awan pe atwero ci kikelo anyira angwen kuman wa anyira angwen eni-ni kwan acel i kingi ma ibikwanyo kwone ca-ni. An pe atwero do wa i po amito kene iti kwede me timone kel anyira po ni kwer kit acwal pe timo gin mo bene pe gudo pe neko pe yengo wa komgi anyira cung mere mot ka man pe gicot wa bongogi bene wa yamo mo pe kodo ci weng dong gin ango ento ka en ka ngat mo mukene obino ci timo ento ka an pe atwero awaco kwo an pe atwero timo gin eni ni kwo ibitimo ento kikele ogwal. Pol ocito i kom ogwal atir dok oneko ogwal, ento dano pe otwero. Awan pe atwero, wai ni peko pe. An gingeyo ni gitye ki gin ki tam dok gitye ma gingeyo ni an abitimo gin enoni. O i kare ma nongo omito ni giwir an adok princess ma megi me loyo me leyo kor nyako ca-ni, me leyo kor nyako ca-ni ki i Northern Uganda. Ci awan pe atwero, an pe atwero bedo i kom ker pa nyako ca-ni. Ci kikelo nyako en nyako ma nyinge Gozi ca nyako ca ma obedo ka bino bota-ni aniang nyinge nyinge Gozi ci ma obino bota ocako bita mot aye ento nino ma dong nino me gine me kwanyo tok eno-ni ma dong myero giwir kwede gutok eno-ni kikelo tok eni bota ma gitye ka cwalo otokke man cwinya goc dok ki i ngeya gitye ka cwalo otokke eni nongo agamo otokke aruko i wiya adwoko cinga i ngeya ci ca ma dong kidiyo cinga dong nongo agamo otokke man ci baibul tye ci ocer baibul cut ci kiwaco ni wuket can i kome wuwek obed ki can obed deno can. Abedo car kare ni acuko bedo kena kena pien acuko tamo kit can ango ma gibiketo i koma gin ango ma gibiketo wek an aye tamgi ni acuko tamo acuko tamo ma pud gin pe otimme obedo gang lega pien ka reverend wa tye anongo kerone loya kerone bwoya ento watye ki latic pa Lubanga mo ma en gire miniwa tic pa Lubanga nyinge Lubanga pe lone peke tye i kinwa kany. Ci teke an tye en aromo cito bote acito bene atemo liye ne wa ki dano me ot lega. Ento ka dong orangwa tye pe acako, pingo? Tye ki kero ma loyo an, tye ki gubu ma loyo an, apeke ki kero mo ma myero adony kwede ngo me me temo en. Ci obedo niang mo ma watye ka ciko anega, wan ki lamera ma nyinge Aloy Jok Sara bene tye i kinwa kany, ma watye ka ciko anega, anongo awaco awaco anongo atye ka nuro wiya tye ka bare kor tye ka neka ci waco ni ko in mak lega wacce mere ni mak lega pe peko mo pe wacito wacito wanongo lega pud peya ocakke acito anyoyo ite mucungwa gin obino oumo ca enoni ot lega dong ca ma dong lega ocakke pe dong aromo cito acito abuto i jokon nyo pud walego ki gang. Pud pe kiyabo cac, ci abuto i jokon, ma abuto i jokon ci anongo koma tye ka nur adada ci en Lubanga pe lonyo ni bino wai ni wacit i ot lega wai kor an abibino, abibino i ot lega kunu abedo gin ocwale ocwale i kom lum cai ma tye i nyim ot eno ma dano tye ka lega iye-ni. Acito anongo lum cai-ni weng dong lyeny alyenya i wanga apwono lum cai-ni acito ki i nyim ot lega ma acito ki i nyim ot lega atweyo lum cai-ni matek adada me tweyo lega dok me tweyo tam pa dano ento obedo ngat acel keken ma obedo ka niang ki i kin joni enoni weng obedo ngat acel keken ma obedo ka niang en aye obedo mego mo ma lego kenyo en aye obedo ka niang ento jo eni weng nongo anyweno tamgi o ci yunge otere i nge ot pa mego ma mako madit eni amako doyo biya ba adoyo biya ma an acito adoyo biya paka naka mere nongo gin ma cwinya mito ni ento ka ni an awac gin ma an cwinya mito ni pe angeyo gin ma gin eni otere iye ni akwanyo te obiya ni pe angeyo. Ento anongo ni nongo gino mo tye ma myero ci kwany te obiya ma obikonyo ca enoni akwanyo gina-ni acito ki ot lega ma loko wai ni bin bin gileg i komi akwanyo wot me dok gang anongo ni dok gang pe obikonya adugo pud pud atye me timo gin mo paka naka lega omedde ki kek ma dano pe oniang lega matir ci wa iyo eni gin oyomo iya oyomo iya adok. Kare ma dong ocako lega, lega ma fellowship ma bulu Lubanga pe loyo ni yubo pi bulu litino pa Lubanga ka dong Lubanga mito lari ki i cing larac Lubanga tye ki yubbe olo to ka oneno ka ma itye ka donyo iye obumiyo olo tam mo i wi ngat mo me wot in ki ka ma in itye iye ni Lubanga onongo ni dong lwite tye ka donyo ka mo ma dong pe lare. Omyero iput to, an pud atoco, pud jakke pe oteggi, omyero iput to ki ka ma itye ka donyo iye-ni. Ci fellowship pa bulu ocakke, ocito bene ki mit kom ento An awaco ni, ka amito cito i ot lega, ka amito cito i gang lega, anongo pyer calo wigi poko pyera aryo ka man, poko ka ma eni-ni ma tye ka lyere mere alyera i kom lawote, wot wa wot weng anongo loya ci awaco ki ca, awaco ni ca an atye ka nongo wot me cito i gang lega weng tek an pe abicito i gang lega wek kur amalo waciti, waciti iya i gang lega abilego tek ka adok abuto arem mo pe abedo weng maber tekki dong akwanyo wot me cito i gang lega cakke. Naka mere icito ka lego alego adugu okelo iyena maleria, maleria ca cabit aye acito atwo kiryo ka dong obino marac dwe acel atwo ki ngwen maleria obino ogoya malit teko maleria ogoya kom maleria mubino ogoya eni omito amat lubira abiro med ki yat mo ibedo amwonyone jok ouna otwenya anongo dong bedo weng liro alira ki lubira yat dong amwonyo ba ma ka icito wa i anyan eni dano dong awobi mo ite olam koni wa i anyan eni nongo calo tye ka two two mo ma pe ageno ca awenyo i ot yat ca awenyo i ot yat kiwaco wa i wiya dano adek ma dong owaco i wiya ko in mono ca aweny coko pwoko lega-ni ot yat-ti ngo marac kidi oga mo dong amoko tam wa yat pe abimwonyo Ki nying Yecu, tek ki two mo obino pe abicito i ot yat, abedo mot, twon oneka, pe abicito. Kare ma gilego, ci obino i ot lega, opola adada, oyela, ouna, kit auna ma nongo bene pe angeyo ni jok biuna. Ci Lubanga pe lone ki lawote, gumoko ni myero gibin ka lega gangwa. Jo-ni obino ma ka dong owona we nura pe atwero wa lok. Lok pe abiloko, pe abiloko dug lok ma kono openya nyo pe openya abineno wa laling ki wanga pe abitwero a malo. Bino gang walego oyela onura dano maka ka man acoro kwede ki kwija gimaka ki kwija aole paci paro ni kono dano dwong kono awobe ma tye ki gobo kono anyira ni kono nga paci paro waole wadok Amako wa kom ma myero acel i dano ento twero pa Lubanga pe larre. Kare ma gin oa, aneno ka nyako tuc ka wanga ka man ci acimo ka man jo-ni omako lega, gumako lega, gumako lega ci nyako oa. Kare ma dong gin oa, obino wa ite wang lek, guuna, guuna, guuna. Coro yot awang ka itye ka lega wanga eni ocido macol ma oloppeo inongo wai mac en owang awanga te wanga eni weng bur wanga tong wanga kany inongo wai mac aye oonyo iye ci dong war agwara pe ye ito ayab wanga inen pig wanga ony ka man wai eni kit gin ango eni gin ango ma tye ka cake eni. Sara owacce ni mak lega mak maler keken kel iye ni Lubanga ci gin oa man dong alare dong pud peya alare ento ma coro wangi coro kene akwanyo wot me cito ka lega abedo ci ao niang ci awaco ci peny Lubanga pe loyo lega wucako ca adi Lubanga pe loyo ni pe ogamo gin mo matir aweyo opwota ki i ot lega adoko gang. Teke dong adok gang kweyo. Ka atye i ot lega pe abineno piny anongo wanga weng nongo oummeo. Atye ki dwan me cako wer ento colo dwana pe abicako wa wer alingo mot me kit nge atye wer ma abedo ma ka yelo dano lok nyer ngo ni me confusing wi dano ci cabit mo ma nongo won kom bene peke reverend bene peke. Gubedo ka lega, ma gubedo ka lega wabedo en ki lapwony Lubanga pe lone ci in obino ot lega pe bed anongo gitye ka wange awanga ki mac pe bede aputo aa akato woko acung. Tam mo dok dwoka i ot, aa adok i ot, ot lega. Dok pur aduga woko. Peke dok adonyo i ot lega wee dong gitye cel acela, wee dong gitye dong adonga kong gitye timo nining ya. Aa akato woko. Kot ocako bino, kot ocwe, kot cwe cok acung i wi kot mot. Kot opwodo odyaka ka kome, kot opwodo odyaka ka cwinya, kot odyaka, kot ocela, acung mot. Ma dong obino, alworo ot lega cok wa angwen. Pe dong kany tam wek bino wa acako wot me dok gang adugo cen acako wot me dok gang adugo cen adonyo i ot lega kit ma apute kwede ki piny me cito i wi altari pe angeyo ento apwonyo dong amako latam me ot lega ma i wi meja cita cwinya tye i kom yeco latam-mi amito ayec aryo pien anongo yat aryem iye ni tye i cara ma tye ka kelo lit i kwona anongo myero amak ayeco ci ki kenyo dano olego naka omeddi a kare ma dong awinyo ni dano tye ka bino ma gimina ngec me bino kany dok ocoro lit i dwana dwana pe ye an pe ye aweyo lit ma dong pe ye amato wa pii pe ye acamo wa dek. Bedo ni adek ma pe acamo dek pii amato akek amato ento lit ma dong pe yot. Catan waco ni mak lega, mak miti lega keken ento angeyo ni catan aye tye ka awaco catan pingo gin moni ma nongo an amito timone icwalo gin moni ma loko ki gin mo ma an atimoni i nying Yecu gin mo keken dwan onego oa pe abimwono yat pe abimwono yat abicamo dek abitimo gin mo cak tino otyeno abidok gang dek ma abiteroni abicamo. Pe wutimo gin mo keken i koma kom dek abicamo-ni bene pe wukato woko wubedo i iya. Alego, walego, acamo dek. Gin otimo peke, cako camo dekka, dwan ocwa cut. Tika pa Lubanga. Gin ma alegiwa aye ni wucung matek, pien jogi tye i wi lobo-ni ma gitye ka mito ento anyira bulu kadi wun jo ma dong oteggi dok gitye ki cwiny me gamo wun. Bulu aye ngo? Gitego ngo? Kanisa dok gin aye giyito kanisa malo dwan kanisa tye i kom bulu dok gin gitye ka yelle ki tek me ywayo en wan bulu-ni wek wan ngo wayil nyinggi malo me kaka yilo nying Lubanga ento pe obilarre. Po bulare ka dano eno. Tamo dano gudiyo cwinygi. Wek wawiny ki kore kore. Dako ni awaco caden pe ngol angola. Ka iwaco ingolo nongo dok itengo en ma pire tek. Ci oweko wanongo ni tyen wa ni gukeliwa caden me rac pa jok wek wan wawiny. Ci okeliwa ki kore kore kit macalo jok cako bito ki dano wek odok lareme. Kit macalo joki donyo kwede ka lweny wa i dye ngo wa i dye jo pa Lubanga ka ma dano tye iye ka lega nongo jok tye ka timo ngo jami mapatpat mogo kelo tam mukene mogo kelo wac kom mogo kelo nino mogo kelo ngo meno ducu nongo tic me opereco ma nongo gin gucwalo ci mito wapwo Lubanga pi laro latin-ni mito kong waniang. Jo ma en obedo ka waco nyinggi ma gubedo ka lweny ki Catan nio ka en oo wa i kom laa-ni kong wanen. Lubanga pe loyo-ni tye kany ya. Ber gipwo Yecu. Ah, ki nyinga alwongo ni Lubanga pe loyo-ni Peter. Atye macalo latuc jiri pa bulu ma ka inen ladit ma pe Reverend pe nongo an atye ka doro ma kwica ci inongo ni Lubanga omiya tic me doro yub pa Lubanga nyo kit me tuco jiri nyo kit me tero lega nyo me doro wi bulu ki romi pa Lubanga ma kwica ka ineno luditowa peke ci Lubanga omiya kero ki teko me lok pa Lubanga me yaro ker-ne en Lubanga ki me yako buluwa ki i cing col piny. Pwo Yecu. Eni obedo alwongo ni lamera ma jok obedo ka lanye pi kare malac. Ci obedo kare ma Lubanga obedo ka cwalo cwinya matek adada. Obedo ka wuto cwinya me kelo yub pa bulu me minigi jiri nyo lok pa Lubanga ki lega pigi matek adada pien Catan tye ki yub pigi. Pe aniang ni Catan tye ki yub i kome. Ento cwiny pa Lubanga eni obedo ka ute i kom kwona. me yabo wange ento onongo pe angeyo ni me yabo wang en ento angeyo ni me konyo bulu weng ma watiyo kwedgi kacel ci kare ma ayabo ci abalo yub pa catan i kare ma nongo gimito keto tok i wiye ki pwoyo Yecu ci yub pa catan ogik i kom kwone naka wa i caa-ni watye kwede kacel kun en kikome dong kene kene ngeyo ni alokaloka tye i kom kwone dok tic ma a mine tye me telo lega ki tuco jiri nyuto lega tye me lweny i kom catan. Ki jiri obedo macalo pa lucan ma lweny me lweny i kom jok-ku, dong en tye lalweny i kom Catan aye dong kipwo Yecu. Mono aye lok macego cego en ma kipwo Lubanga. Aromo eno kor cadenne mo manok ka ma wiye owil iye. Nino mo atye ka rego ot pa ci omera ka ma en bedo iye ci en penya en ci omera ci omine acel ma nyinge Dena en obedo bene kenyo ci owacci Sara in lawor tye nino mo tye ma in ilego ki nyinga i dyewor awacci pingo? Waciko oker gama kong, catan omiyo ire gero, ker onongo mito ci an awaciko pingo itye ka gero agera wa iker gama ya awacci tye an ka atye ka lega pe akoyo kono in ibedo anga dok ki jirani wa lutino wa anga weng alego pigi in tye nino ma alego inyimi obedo lawo maca alego pire matek adada. Ci oling, ci owacci, Daina, tika ingeyo ni ca wan acito ka kwang i anaka? Pien ka wek gibicito i kulu ci wan ojukogi o nongo pe ocito i kulu tic tye ki dong ca obedo late. Ci owacci ko, wan awobe wacito i anaka ka kwang, in pe ice? Ci an awaco kiti, wun wucito i anaka, aa wan to inge tye i oree. Ci an awacci ni, ya Daina, mono itye i cerone ni wun pe wucito i anaka? Mono itye i lwongo ni Facebook ni daa? Ci awaco ni ca aneko in pe ice, waci wakwang wunu bene. Ci dano agamo ni aa an ga pe acito anaka mo ba an ga adega acoko lok goba ki nyinga pien tye lwongo lamine. Ci ajolo ajolo aye dano mo bene tye cerone wan awobe wacito ci kete waci ee wan awobe wacito i anaka ci ajolo aa an ga pe acito anaka ba catan Yecu loyi ca ma ajolo catan Yecu loyi. An bene dong acako lero ki i cwinya ci otingo kavere nyo tye lwoko jami oumo ki wange ca enoni loko kala wange ci ci omine-ni odonyo i ot ci wa idena wun awobe wucito i anaka wucito cawa adi gamo wa wan awobe wacito otyeno i anaka. Dok waco ni Catan tye i komi Yecu loyi wun mo keken pe wucito i anaka. Okulo wiye kenyo camo kong dong otyeko gire gin ango ma tye iye ci oelo wiye omedde ki lwoko jami wan bene dong wamedde ki ticwa. Mukene waco awaca ni lamego-ni kaka ka ebino bedo mere nyako-ni bino bedo ka rego mere kenyo gigoyo ctori kit mo keken ci nino mo caden owaco alego-ni an abedo pe ao late ni en ebuto piny dyeceng maro nino me to waci en ka inino en pe bedo kenyo ba kome aye dong kenyo timone cito ka tic wa i dye bunga ka lacol ka mo mabor cito mere kunu woto mere kunu mere ka ca mo edugo ma ka en ebuto aryeba kiti eni ka ngat mo oloke ni tap timone bino cabbe kenyo kwer goyo kwan adok mogo ka dong bene pe kiyube dong tone eno ogako matwal ci nino mo obuto kare mubuto ci ci ominne okato ci okwanyo bongo pa latin ci ogweyo tyene kite ci oloko tyene tipone dong odugo kit ma myero tipone odug kwede i kome ca eni dong peke diro ango ma myero gitim wek tipo odug dong pe latin matidi tye me dwe aboro nyinge Gideon tye i tuko me i dye ot kenyo mot jo-ni otiyo ki latin-ni enoni me bino loko tyene en egoyo kong edok awobi cana an kiloka tyena kite myero adok kwede dong pe an atim gin dong tye cabbe ata dong tye koko ata ci waci bed mot wan ngo wabitimo jo-ni obino odonyo i kom latin-ni gutiyo ki latin-ni obino oloko tyene jo-ni obino latin-ni omulo mere latin-ni tye pe romo gin mo omulo mere ci obino mere oloko mere tyene okwanyo mere tyene obolo kiti tipone obino odonyo i kome odugo i kome. Ocako a malo otingo latinni ocito i ot cwinye kene pien ni okonyo en kono en dong ipeke latin obedo kenyo yung nge lit wang ma kitiyo kwede i kome-ni lit wang acel eni ka wiya pe olit wange kidwoko cen i kom latin cani kite wange obedo kwede en aye wang latin-ni bene obedo kwede cawa i faci ki ibicito i gang lega ket Gideon i lega wan pe wabipwonyi lega. Pien eni kit ma atye ka neno kwede eni lit wang otimo keti-ni en aye tin ngo odugo tye i kom Gideon ki icito i gang lega leg pi latinni ka kilwongo dano ka lega ter kilego i wiye wan bene wabikonyi lega pe iter ki tam yat wang latinni latinni bene obedo kite ni pak bene omedde caa wa i caa-ni kome yot bene ata mo caden ma nongo en odongo kwede eno. Luwote bene gumedo wun lutino ma wubedo ka lweny me konyo laminwu-ni gangwu kilare iye? Ngagi? Before Yecu, wan eni weng ma wabedo ka lweny i kom Jok ma obedo ka lanyo lumegiwa ni wan wa lutino pa ladit. Man aye gang mony te lokke ni tekke lutino pa Lubanga tye i gang mo ni enoni meno gang enoni nongo tye Gang mony me konyo ngo? Area ni enoni oweko lutino ma gin lumony pa Lubanga gua ki i gang pa lunyodo-ni gukonyo latin-ni oweko kiwote nia ki i bur matut ka ma onongo jok dong ocwalo en iye. Man nyuto ni jok pe tiyo ki tipo pa jo muto keken, jok tiyo wa ki tipo pa jo ma ngo? Jo makwo. Wa in neno ni jok tye ki twero me timo ngo? Me tic ki tipo-ni ka tekki ibwolle abwola i larre. Pien tye jo mukene ma bwolle abwola ma jok bene pud romo kwanyo tipo-gi timo ngo? Tiyo kwede. Ento nongo en tye wa kwene? I dye dano kany aye etye i kanica etye ka pako Lubanga. Ma nyuto ni man nyuto ni wacung ma ngo? Wacung matek wek jok pe okwany kwowa oti kwede. Pwoyo matek. Tam ma gin itino myero wan onen wun gin weng oa malo kany. Man aye lutino pa laditi ma watye kwede kacel gang me mony me lweny i kare ducu me bedowa pi nino acel acel i paco ma Lubanga ominiwa. Ki bot jok kunu Daina. Kilwongi ni Daina. Eh. Ber. Wan wabedo ajwaka wangeyo tic kwede. Okay. Pwoyo matek. Tye ni wagamo caden me lweny. ma jok lwenyo i kom dano gin okelowa kany eno keken weki ka romo konyo jo mukene ma gin bene jok tiyo kwedgi ni naka ni wakwano ginacoya kany ma wacci Catan otemo nga? Otemo Yecu, otemo wilo Yecu. Catan wilo dano awila pien ni teke in dong itiyo ki lok dog Catan ni tap ci nongo dong otimo ngo? Nongo owiliu dong dong itye mere. Ka owili ma in lalonyo, wa lonyoni ni ducu dong nongo dong itye kwede i cing anga? I cing Catan. Eh? Ka owili ma in laryeko, nongo wa ryekoni ni ducu dong itye kwede i cing anga? I cing Catan. Ka iwili ma in lacan, nongo wa in ki canni ni duc dong itye kwede i cing Catan. Ka owili ma in latic, kono itiyo tic a gamente, kono itiyo tic a NGOs, kit tic mo keken ma in itiyo, teke Catan owiliwu, in dong ibedo meka Catan wa ki ticci-ni ducu. Kono iwili ma in itye ki waraga me pwonye, kono itye ki waraga me digiri adi ma itye kwede, pol jo mukene ma tye i wegi digiri kombeddi ma jo owilogi gitye ki tic ki twero me digirigi-ni i cing nga? I cing Catan. Jo mukene tye lurwom madongo ma luminista, MPs ma jok owilogi gurumo conggi i nyim jok pien jok owacci Yecu ni rum cung i nyima ci dit ki twero ducu dong amini. Jo mukene tye ka telo lobo ki twero ma gin gurumo conggi i nyim anga? I nyim Catan. Ka jok ominogi twero ni dong iciti i kare dano tye i kare me bito kwir, pol jo mapol ma jok owilogi olokogi ominogi twero me bito kwir wa ki me loyo kwir gubiloyo kwir ki twero pa nga? Twero pa Catan. Ento rwomgi ki kom ma gin dong ocito obedo koni ibedo i palament koni ibedo koni komi-ni dong Catan otimo ngo? Owilo dong Itiyo ki rwom me ticci-ni dong, ki rwom me telani dong i cing Catan. Joko wilo wa lupresident ma gin gitye i wi lobo ma kobedo gin giloyo lobo mapatpat. Tye jo mukene, president mukene ma Catan owilogi yako ominogi twero me loc wek gilo kwir. Nongo Catan owilo en nongo ci mino en gin ma myero en otim wek ocit otim ngo? Wek oloo kwir, ci dong cito bedo i kom. En kom aye obedo iye ni nongo Catan aye tye ngo? Catan aye oloyo. Eh? Catan pe paro rwom pa ngato, pe paro dit pa ngato. Eh? Lutela lobo mukene Twerogi tye i cing Catan. Jo mukene tye ki lonyo ma gedo gedo ci medo, gedo gedo ci medo. Jo mukene tye ki lonyo ma romo gedo gedo i towns mapatpat me Uganda ni weng. Ka wai aged Gulu, aged Kitgum, aged Nwoya, aged Arua, aged Mbale, aged Kampala, aged gitye ki lonyo ma romo timo ngo? Romo gedo i towns ma tye i Uganda ni weng. Jo mukene gitye ki lonyo ma gugedo odigi ki gangigi dong pe i Uganda kany dong tye wa i lobo pa jo mukene wa i lobo pa muni matar ka ca lonyo ma kiminogi. Ento inongo ni lonyo ni eno ni nongo catan aye otimo ngo? Aye omiyo. Ento ginacoya wa Acholi bene wacci kwo loyo ngo? Kwo loyo lonyo. Eh? Itwero lony ma ityero ni kwak calo lagwiri, ento tekke lonyoni ni kwoni dong ma Catan mito dong okwanyo en kwo ma loyo lonyo-ni. Catan dong okwanyo dong oloko me bedo mere. Lonyoni-ni dong ticce ngo? Ticce dong peke. Twero ibedo labongo i gin mo, twero ibedo lacan, twero ibedo labongo i rwom mo, twero ibedo labongo i tela mo, twero ibedo labongo i kom me dit mo, Ento nongo kwoni ma lonyo-ni tye i cing anga? Tye i cing Lubanga. Eh? Nongo tye i cing Lubanga. Loyo bedo ki yweka me jami madwong ma in iromo bedo kwede i wi lobo kany. Ento nongo wa kwoni dong kitimo ngo? Kiwilo dong iketo i cing ngat a omini lonyo-ni. Tye jo mukene ma gin gitye ka cwalo nama cimgi i cim pa dano. Wan ma watye i yamo-ni, wan ma watye i yamo watito jiri i yamo-ni, jo mapol gicwalo komen, komen, jo mukene cwalo komen me miyo pwoc, miyo pwoc, blessing, ngo, gin ango ma myero Lubanga oti piri in ma latic pa Lubanga, me miti kero me tino ticce. Jo mukene cwalo komen me, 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 me wilo kwoni aye. Ma ka in latic pa Lubanga bene pe igwokke, ibitito lok nongo kwoni dong itimo ngo? Nongo kwoni dong iwilo. Eh? Gicwalo mecec ma megi ni go cim i nama-ni eni-ni. Ka imitti, oti inong ibed ki twero me gwoko oti kono ot wun idekoni ki twerogi gin jo-ni enoni ma omini nama cim ka igoyo botgi. Ka igoyo, gin bene dong tugi mini twero me gwoko oti, ikwanyo oti ki i cing anga? Ki i cing Lubanga. Imiyo oti dong bedo i cingi. Aya, gimini twero me gwoko dog ticci wek ticci pe kuballe. Ento dong igwoko dog ticci-ni ki twerogi, ento dong pe twero pa Lubanga. Lubanga pe romo gwoko twero eh, dog tic a dano. Gwoko dog ticci wa. Pud dok iyenyo ngo? Iwaci ni wamini lonyo. Lonyo madit ma gino mo pe obirem boti. Lubanga pe twero mini lonyo ma gino pe rem boti. Daudi owaco ni dul ma kipokka en aye ngo? Rwot aye dul ma kipokka. Tekke dong itye ki dul ma kipokki ma en aye Yecu-ni. Gino mo murem boti dong peke. Gin arem boti dong peke. Pi man, abedo ka ciko jo mukene ma gin gigoyo cim, gin gicwalo mecec ni go cim i nama ma kiti eni-ni. Acikogi ki nying Yecu ni Yecu ngo? Loyowu. Yecu dit loyo ngo? Loyowu. Loyo wa lonyowu. Loyo wa gwok ma wun wutamo ni omyero wuwil ki dano wek wun aye wugwokki. Loyo wa cul ma wun wuculo ki lutino kwangi dong ni gikwano nongo loyo jami weng. Pi man, omyero wan wagwokke wek pe kiwilwa. Pien giromo wili i caa mo keken. Latin wa ni kite dong wawinyo ni, ni nongo dong giwaco ni kiwili en ki dit ki ber ma dong ka giwiro en giwaco dong en aye dong ber loyo. Eh? Anya dwe do. Kiwilo en, ci dok owilo mon mukene ma in wun bene wunenogi ka gin woto i wi lobo kany. Kiwilogi ki kit deyo mogo ma dong giketo i komgi ma in ineno dong lyel alyela. Mo jo ma kitimogi nini? Kiwilogi. Kiwilogi. Dok owilo ladit eni-ni, owilo ladit eni-ni ki i dog cato recce, wai ka dong imito lonyo madit ma loyi weng, ci dong ye iwilwa wek wawili. Ci giwilo ladit-ti, gicwalo wa i te ngo? Wa i te nam. Icito inyutte dong lwak lonyo madit ma naka yang en pud peya oneno. Eh? Lwak lonyo madit ma naka yang en pud peya oneno. Ai dong itugi mino en twero madit ma dong okati kwede woko. Latir tango dong. Eh? Lwongo dong mon maber ka oneno dako mo maber dong lwongo alwonga paka bino wa kwede wa i ot bot mono twero pien en kiwilo en no lawil en aye dong tye ka tic ki twero mino en twero me tiyo jami mukene Ci iromo bedo dano ma latir tango giri i wi lobo kany. Tye lutic pa Lubanga mukene ma giwilogio tic ma gin dong tiyo kun tiyo ki twero, power, power ni power eni kitimo nini? Kiwilogi kede awila. Ento pe power pa Lubanga. Eh? Kiwilowa awila. Eh? Ma in iwinyo iwaco ni lalega mo tye kono kwene, lalega mo tye kono kwene, lega i komi cang cut. Lega i komi timo ngo cut? Jo ma gitimogi nini? Kiwilogi tye kenyo. Lawom maca pud walego i kom ominwa ma oa ki i Cudan ma tye i panyi kwara ma tye i London ma naka yam tye kunu wa ki familine weng. Wuneno program ma wan watito ki i Facebook. Owacci kanica neni keken aye dong romo timo gin aye romo konya ki cen ma tye i koma-ni. Catan orii i kome mwaka pyerangwen ma naka yam pud tidi ma pud kwano. Lokke dong odoko lapoya. Oyeto odege ki nying kanica-ni obino wa kwene? I Uganda kany. Wagwoko i gang pa mego Nora Langa. Walego waryemo cen ki i kome, wapwonyo pi cabit aryo, lawoni pud oa odok Beyali ka ma lutuggi tye iye i kam. Owaco ni iwoto i kanica ducu, icito wa i Zimbabwe ka ma giwaco lupacita madongo ma ka dong olego i komi ci giyali wic. Ocito wa Nigeria ka ma lupacita madongo ma ka dong olego ci dong iyali wic. Pe otwere. Obino i Uganda kany, ongayo. Ocito i Kenya, ongayo. Owire i kabedo ducu. Ento ka Lubanga mito konyone, ci oyabo wange ka neno kanica mene pa CI. Kobedo ni laco-ni ocam. En oweko nino ducu abedo wa wan pe watye ka timo tic goga, watye ka timo tic pa Lubanga ma Lubanga tye iye. Pe wawilo twero, CR pe owilo twero ki bot ngat mo ni obin oti i kanicagi, pe owilo twero, pe bene kiwilogi. Pi man, waloko man bot jo ma gin gitye i wi lobo, wek Lubanga oyab wangwu ki caden mogo ni egi-ni ma wan omiyo nen calo raraco, ento ki bot Catan pe rac ba, pe raco raco. Caden ma otiyo i komgi ada, caden ma oturo tekogi, oturo twerogi, oturo kergi. Ker pa jogi adi ma gituro ki i lobo Acholi kany? Goga turo ker pa jogi? Jogi turo kergi kekengi? Pe timme. Pi man, caden en ma wakelogi-ni wek okony jo ma jok unogi ki jo ma tidi maca jok donyo ka unogi gunge komgi, wek dano gunge komgi. Myero wapwo Lubanga pi laro latin anyaka ma mewa ki laro muje ki laro wonwa ma naka ni otito cadenne kany kacel ki mego ma obedo latic pa Catan. Pwoyo Lubanga pi larogi.